komanso mu programu yatsopano ya Bible yankha imene tizithandizana mwa zinthu zina zimene zimativuta zolembedwa m'Baibulo komanso zonenedwa ndi anthu kuti kodi tingaziyankhe motani. Ndili ndi m'bale wanganso muno Johannes Ngano amene ndikuyimirira maomvera onse amene makhala ndi mafunso osiyanasiyana okhudzana ndi Baibulo. Sono m'bale Singano, lero mutitengera makamaka mbali iti ya mafunso amene anthu timakhala nawo. Kwa lero ndimafuna tithandizaneko za wokana Khristu, pachizungu timati Antichrist. Tikapita ku buku lathu lopatulika 1 Yohane 2 verse 18 amafotokoza za wokana Khristu. Ndiye funso langa likulunjika pamakamaka kuti kodi okana Khristu amene wakwenikweni ndi ati? 1 Yohane yomweyo chapter cha 2 so chomwecho makamaka apa verse ya 22 akuyankha bwino funso limeneli. Akuti yemwe akana kapena kuti alesa kuti Yesu sali Mkhristu, ameneyo ndiye okana Khristu. Ndiye kuti ndiyankho ndithu lomveka pa 1 Yohane chapter cha 2 pa 22. Maomvera okondedwa nonse konse komwe mosakutayisa nthawi tangofuna ndi buku limene wanena ndithu mtumiki wa Mulungu 1 Yohane 2 verse ya 22 mbeti ngapeze yankhulo lina kuti kodi okana Khristu amene ndi ati. M'bale wanga mwambuye tikapitanso ku buku la Chivumbulutso 13 amafotokoza za chirombo. Amafotokoza ndithu za chirombo. Kodi chirombo chimene chamachifotokoza ku Chivumbulutso 13 ichi kwiza mabwandiso ndi okana Khristu? Poona zolembedwa m'buku la Danieli 8 ndi 7 machaputala amenewo, titha kuona kuti kodi chirombo ndi chani, makamaka ndiyankha kuti kodi chirombo ndi chani kuti tiziwe kuti chikufanana bwanji. Mmene Danieli amafotokozera akamati chirombo m'masomphenya ake amayimira ngati ulamuliro, koma ulamuliro wake wankhanza. Ndiye ulamuliro chifukwa choti ndi wankhanza, makamaka nkhanza zake pa uzimu wa anthu ena kapena pa Chikhristu, ndifaka amachitcha chirombo. Ndiye kwa chirombonso chimene tikuchinena ukukuchi ndicho chankhanza makamaka pa okhulupirira Yesu Khristu, chifukwa chirombo chimenecho sichingazalole chitakhala kuti chabwera, sichingazalolenso anthu azitchula Yesu kuti ndi Mkhristu. Chizafuna kuti mwina ichocho tizichitchula kuti Mkhristu, ndi chifukwa yakenso ichichinso chitha kukhalanso okana Khristu, Antichrist. Ndiye kuti titha kunena kuti ndi zofanana ndithu pamenepo. Chirombo chimene tikuchivumbulutso akumachicha ndithu zina kuti 666. Yeah. Akumachicha 666. Amatero ndi. Kodi tinene kuti 66 amene ndi chani kwenikweni, mukafotokozera motani 666 kuti akumvera? Mmene analemberanso komweko ku Chivumbulutso 13 ko amanena kuti nambala ndi nambala, chiwerengero cha nambala ndi nambala ya munthu. Zoyeza kuti ndi munthu ndithu. Nambala ya munthu patha kumveka kuti tikangonena kuti ndi munthu wauchimo, monganso mwa malembedwe a 2 Tesalonika chapter cha 2 verse ya 3 titha kungonena chocho kuti ndi munthunso wauchimo. Ndiye kuti nambala ingofunika basi mwina mwake itakha kuti yangowerengesedwa kuti kodi tiziwe kuti kodi nanga munthu
tingapange point ndani. Kusatira nditu ya mplano mafotokoza nditu mwamveka kumugwini ndokubiraso kuti omveraso amba ya polokuza na 666. Ndingofuna ndifuseposo chinthu chimodzi ichi pa 666 omwe kuti sanachoke kwete. Ndimamva mphekesera mwina kutekaso kuti omveraso ena amakhala akumva mphekesera imene yokuza na 666. Ine mphekesera yake makhala na kuti 666 azabika ndi mtsogoleri wa mpingo amene ali mtsogoleri wa Chirombo. Papa zina lake amachedwa Papa nditu mtsogoleri amene timakhala kumva mphekesera imene kuti zambeka ndi Papa nditu ndizoona kapena zimangokhala zabwino zokaza bose. Pali mfundo zingapo zimene anthu amatha kuzisatira kuti amfike pomutchula pomuyimbisa Papayo. Pali mfundo zingapo zimene amaziganizira kwa iyeyo. Ndinenapo mfundo ziwiri. Mfundo yoyamba mu Chigiriki 666 yo imalembedwa m'masimbozi ngati X ndi E, koma E wakamakhala wa mkonjo m'musi mwakemo. Mwankha ngati kusogolo kuja kupitirira pang'ono ndiye amakhwechera pasi pa chocho. Asafanane ndi G, koma asafananenso ndi anti. Ndiye amalembanso ngati C okhalanso ndi mkonjo, tinene kuti chikwakwa. Zilembo zitatu zimenezo X, E wanzereyo ndi C wanzere okhala ngati chikwakwa. Ndiye tikatenga manambala awiri, tikatenga zilembo ziwirizi, masimbozi awiri wa X ndi chikwakwachi pazokha zimayimira Mkhristu. Ndipo iyu payekha, iyu wa mkonjo uyu payekha amakhala ngati kuti ndi serpent kapena kuti njoka. M'Baibulo tikakamba za njoka timatanthauza za Satana. Ndiye amatengano zinali zilembo zimene zikuyimira Mkhristuzi pakatipo ndikuyikapo chinchozi chosonyeza kuti serpent kapena kuti njoka, zimene zikutanthauza kuti Satana kapena kuti chirombo chimenechi chizayambika pa Mkhristu, chizayambika kapena kuti kwa anthu amene amamuziwa Mkhristu. Ndipo amene amamuziwa Mkhristu, anthu amene amamuganizira kwambiri kuti amene atha kukhala wapa amambo otatha kuyambisa. Kwa ine ndimamuziwa bei ndi Mkhristu, komano ulamuliro ndilibe, ndipovuta. Ulamuliro uli ndi Papa, ndi anthu amaganiza kuti Papayo ndi amene chizayambike pa ichi, motengera ndi malembedwa amene zimakhalira. Fa izinso zolembedwazi zikumalembedwa kuti kulikulu komweko, ndiye anthu ifake amaganiza zimenezo. Kusatira nditu ndikumvaniso mtumiki wanga mafotokoza nditomvera kumverani nditu sopano pamene painiyo mafotokoza nditu za masimbo amenewa ndiye zikugwirizana bwanji kwenikweni masimbo mafotokozawa ndi kuti mphamvu imene idzachokera kwa Papa nanga zikugwirizana bwanji afotokoza naye kuti omvera akumveseni bwino kuti pali communication ya mtundu wanji. Communication yake iliponena kuti ngati malo mwa 666 ife timalemba ma 6 atatu, iwo amalemba zilembozi ngati mene ndanenamo X, E wamkonjo ndi C wamkonjo. Zilembozi nkumapezeka kuti ziwiri zimene akuziphatikiza pa chinachi nkumakhala kuti zikusiyana, Satana ndi Mkhristu. Ndiye ngati zikuphatikizidwa ndifake amaganiza kuti ndiye kuti ngakhalenso nthawi imeneyoyo ndiye kuti chinthu chizayambikira pachani pa anthu oti akumuziwa kapena mu mpingo, tinene choncho mwachidule mu mpingo. Ulamuliro wa 66 ukuyeneka uzayambire mu mpingo, motengera ndi mmene zinthuzi apapa amazilemberamo. Fasi zimayeneka kutero kuti mwina pake olopa Yesu paja, Yesu ndiye tiyikepo phiri mkatimo, mwina iye phiri su pameneponso pakhala kuti pakusokonezeka pamenepo, ndifake apapa anthu amaziona choncho.
Okay, Mosa adaisa nthawi omvera mafotokoza kuti pali mfundo ziwiri mungatifotokozereko mfundo ina yomaliza. Mfundo yomaliza ndionena kuti pachipewa cha mutu cha mtsogoleri wa mpingo wa Roman Catholic Papa panalembedwa mawu a mchilatini, chiyankhulo cha chilatini oti Vicarius Filii. Ndiye vika payekha amatanthauza kuti mwana wa Mulungu, ndipo Filii amatanthauza kuti mulowa malo. Mundimvetsa? Ndiye ngati iyeyu akulolera kuti iyeyo pachipewa pake palembedwe mulowa malo wa mwana wa Mulungu, pamenepo ndi pamene anthu amafika poma mganizira zoyipa pamenepo, chifukwa ngakhalenso Antichrist amene yuyu azadzitcha payekha ngati Mkhristu akazafika otengera uniform imene wavala imene kusonyeza kunena kuti iyeyo ndiye kuti azakhala ameneyoyo, potengeranso ndi zimenezi kubwerazo kuti zidzatchedwa ndani, zidzadzitcha pazokha Mkhristu mwa manenedwe a Baibulo. Ndifake anthu amamunena ndani kuti uyu ndi amene akuzafikira kuzayamba zinthu ngati zimenezi. Nangano mwafotokoza ndi tumene mwafotokozeramo nanga mawu amene mwafotokoza akugwirizana bwanji ndi malemba oti akapezeke kuti akhala manambala ndi ukapanga 666 mwina kutera kuti pakamvera ena kudabwisidwa pamenepo. Amatsala vika si nambala yayi matsalaso zina zimene si manambala yayi nonga aumvera mungafotokozere bwanji pamene panditu zakatizi. Tikanena kuti Vicarius Filii ndi mawu omveka bwino, tikatanthauza kuchichewa mulowa malo wa Mkhristu. Olo inu muli okhulupirira simungafike saizi imeneyo kumazinena kuti ndi mulowa malo wa Khristu. Ndiye ndi mbali inaso imene yonena kuti ya uchimo iti yakulakwika kwa chinthu chikuyambira pamenepo. Ndiye tipitanso kumbali ina otinso maletazi waso Vicarius Filii tikamuyika pamodzi kuyika mmanambala numeral number amenewo ma Roman numerals pachizungu, ndiye kuti tikumapezanso kutinso ikumakhala 66 poti Bible linanena kuti wazero atani kuti ndipo azero anawerengesa. Ndiye atawerengesa muzina limeneli analiwerengesa zina la Papa, ndikupezeka kuti zina la Papa li Vicarius Filii likupanga 666. Iwo analiwerengesa motere. Akumachosa ma letters amene akuwaonawo kuti amakhala manambala aweti, ndiye akawachosa amene wawa ndikwasintha ku manambalawo nkuwaphatikiza kuti ndimene kumapanga 666 V komanso I komanso C L ndi D ma letters amenewa amakhala ma Roman numerals, amakhala manambala ndithu. Ndiye V amakhala ngati ndi 5, I amakhala ngati 1, C amakhala ngati 100, L amakhala ngati 50, ndipo D akuyimira 500. Ndiye tikaphatikizano pamenepo tikaona bwinobwino tiona kuti ma V alipo awiri pa zina limene Vicarius Filii, ma V alipo awiri imene ili 10, komanso ma C ndi mmodzi imene ili 100, komanso L ndi mmodzi imene ili 50, komanso D ndi mmodzi imene ili 500. Sindikuziwa mukaphatikiza mukumatani pamenepo. Tikaphatikiza amene mwanenera motoni kugira 666 666 chifukwa ikhala 10 plus 10 plus 6 plus 100 plus 50 plus 500 nkumati basa 600. Ndichifayekenso ndi fundonso ina imene itakuwapangisa anthu kuona kuti apapa pali vuto lina lake pakati pa mtumiki amene ndifake amamuganizira zoyipa motero. Ndithu m'bale wanga ine ndithokoze ndithu chifukwa cha mayankhwano amene mwapereka. Omvera ine ndisazikire pamenepa
Ndithokoze kwambiri foti munali nafe kupeza mathandizo amafunso amene anali ovuta kuteka kuti nanunso nani kuvutika ndi mafunso amene wamapeza nawo mayankho. Kwa lero tisiyani ndithu pomwepo, koma tingopereka mwayi kwa omvera nonse amene muzikhala ndi mafunso kapena amene muzifuna kuti programu izikufikirani mosavuta mwa inoka, mukhoza kutilankhula pa nambala iyi +27 7 19 29 7575 +27 19 719 29 775. Awaiso mukhoza kumlankhula mtumiki wa Ambuyeyo HP pa ingokhala +27 79 80 139 ndi 40. Apo tingonena kuti Ambuye akudaliseni okondedwa. Chonde teni tiziyesesa kulapa chimwe chifukwa nthawi imene ikunenedwa apa ndiye iyasala pang'ono. Chonde talapani. Ambuye akudaliseni mu dzina la Yesu Khristu. Amen.